Það er búið að vera dalti stuð í dag. Byrjaði morgun í Valhöll og undirbúa daginn og svo erum við búin að vera hérna á þinginu, rífast við Vinstri græna aðallega launalækkana hugmyndir þeirra og skattahækkana hugmyndir þeirra sem algjörlega nokkuð sem mun fara mjög illa með okkur Íslendinga ef það verður raunin. Þannig að við sjálfstæðismenn erum búin að vera að berjast í því að koma því til skila að eina leiðin til að komast áfram að stakka kökuna en ekki minkana eins og þau vilja gera. Og ég búin að vera að hitta hafnarstjóra hérna undir Faxaflóahöfnum og hitta fullt af fólki þar, læra heilmikið sambandið þar. Og svo var ég hérna inn á þann að tala á þingvarsfundi stjórnarskanna til þess að reyna að klára þingið og vonandi klára við þingið í dag eða morgun, vonandi, en við vitum ekki sem það, við ráðum ekki hér. Og ég held að andi sé að breytast, voru í lofti og mér finnst það verið mikil hljómgrunni fyrir það sem við sjálfstæðismennir að segja. Þannig að ég held að við höfum fulla ástæði til að vera mjög bjartsýn fyrir kosningarnar næsta annan laugardag. Aðalatriði bara tala sem flesta, allir að muna að tala við alla sína vini og muna það að þetta snýst framtíðina.